Pessoal, nu sta li na Pico d'Antónia, nu sta ku kel grupu ki sta ta faze grandi susésu na na internet, pesoas gosta di ses performance na dia di ses finalista. Es inda é kriansa di pré-skolar, gosi es ta ba pa skola, ka simé dja larga jardin. Tanbê nu sta li djuntu ku Sandra ki é responsável di jardin undi ki es sta, ki es stivi duranti anus, ka simé, i gosi es é finalista, es ta ba pa skola primária. Sandra, tudu bon? Sta dretu. Modi ki é trabadju ku kes minis li? É sabi, kansadu, mas sabi. Sabi. Nhos ki instrui-s tudu kel kiston di tiatru i pripara-s? Sin, é mi. Sin, mi ki pripara-s. Por akazu é un kuza ki pesoas sa ta gosta, fika bastanti bunitu, ta mostra ma minis li ten talentu. Abo desdi senpri, desdi senpri bu odja kel talentu na kes minis li? N senpri N é pon, senpri N tinha uns grupu ki N ta fazeba tudu anu na finalista, ma senpri N ta inspiraba na Nhos tiatu di Tikai, kel ki bu staba rapazinhu tenta, é na kel propi ki N inspira ki N bira N ta faze nha tiatu ami. Nhos jardin mo ke nomi nhos jardin? Nos jardin é nomi Maria José, mas gosi es sta Ludoteka. Ok, na espasu di Ludoteka nhos ta ben, nhos ta enkontra kel jardin i na ladu di kel jardin ten un skola, nton minis gosta pasa pa kel skola ki ta fika pertu di jardin. Xa ben konbersa ku kes atoris li. Mo ku txoma? Hum? Mo ki é bu nomi? Pedro. I bo? P Geyson. Modi? Geyson. Jason. Geyson. Ah, Geyson. Gilmar. Yasmin. Pimpina. Anton, nhos gosta di teatru ki nhos faze? Sim. Nhos sabe ma txeu pesoas ata ata gosta di di teatru ki nhos faze? Sim. Ten algen ki fla nomi eradu? Ken? Kel-li? Mo ki é bu nomi? Yasmin. Yasmin. uh, nhos fla li, uh, ken, ken, ken li ki é xibioti? Eu. Xibioti, kel ki tema ki nhos aborda na kel, na kel tiatru, bu ta lenbra? É sobri kuzê? Sobri kuzê nhos ta lenbra? Violénsia? Fla la. Violénsia. Violénsia. Nton, nhos, nhos mensajen é kuzê? Pa pesoas ka faze violénsia ku, ku algen, ka simé? Sim. Pamodi ki ómi ka pode dai na mudjer? Fla-m li. Ki ta da un lei, ki ta da kadia, ki ta paga multa. N ka obi, torna fla. Pamodi sta un lei ki ta da kadia, ki ta paga multa. Dja nhos obi? Algen ki raji na kel otu algen ten un lei ki ta da kadia, ki ta paga multa. Nton nhos goberna ka nhos faze nada ki ta ba kadia. Kuzê ki bu kre ser óki bu bira grandi? Óki bu bira grandi kuzê ki bu kre ser? Pulísia. Pulísia. Abo? Pulísia. I bo? I prufesora. Prufesora. I bo? Ki prufison bu kre ten? Kuzê bu kre ser? Ha? Kuzê bu kre ser óki bu bira grandi? Dotora. Dotora, boa. I bo? Enfermera. Enfermera. Nton nu tene futuru profisionais tanbe ki pode ser grandi atoris. Ka simé? Nta, N gosta txeu di nhos aprezentason. Un dia N ten, N ta kre ten nhos na nha tiatru, pa nhos reprezenta na nha tiatru. Nhos ta aseita? Sim. Sim? Sim. Minis sta un bokadinhu tímidu, má é kes li ki faze kel reprezentason ki sta ta ten txeu susésu na internet. Nu ben li konxe-s. Mi partikularmenti N gosta di ses aprezentason, pode ma talentu sta alvês undi ki ménu nu ta diskubri ô memu nu ta kridita ma ten, ka? Li nes berdura ku bunitu, ka simé, i tanbe fetu pa kes minis li tãu pikinoti, mas ku intilijénsia, un reprezentason mutu fórti. Nhos sta tudu di parabéns. Un salva di palma pa nhos gó. Obrigadu. Obrigadu. Un salva di palma pa nhos. Boa, boa. Mi ka si bot na ta riba mundu pa es for. Si ku tosi ka fa sen kal kaldu di obu, ah ku tosi. Pa nton un pé di grou pa ta mas purguleu. Dexa-m sima watxa-m ta anda ta buli mundu.